Nisenggipa sakantikon rimchaksoa, da·alo anga dingtangmancha ia angni kan·dikgipa video anga congratulation video-ko kan·dike tariatenga. Anga chanchia sakantian namtok ong·gen ine mingbana, maina da·ororode gimikan an·tangtangon phone-rang dongtokani gimin gimikan social media-o da·ororode gimikan active ong·e dongtokamo. Indakemina anga da·o dingtangmancha iako nike aganna sika. An·chingni saksa YouTuber, biaba gital, angaba gitalmo. Dina Kalseng Marak. Biaba monetize ka·na man·aha da·ode. Ia mijalni salsao bia monetize ka·aha, anga bini video-ko nikenga. Namaiba usi bichi sing·atara bia raganta oi monetize ka·na man·aha ine agana. De namjok, unigimin an·ching bini channel-ko support ka·angkuna, bini channel-an Chidilsa. Anga na·simangni angni video-oba link description-o on·atgen. Na·simang bini channel-koba re·ange mingna subscribe ka·atna man·gen aro bini video-rangko niatna gita man·gen. Bia bang·a video-rangkon tarie man·aha. Public-rang nambate bini channel-ko ma·sina gita anga bini channel-ni ge·sa ba ge·gni video clips-rangko on·titi mesokatgen. Aro ia video-ni link description-koba on·atjawgen. Jerakode jerangan gital manderang subscribe ka·kujachimna bini channel-ona re·ange sandion ia directly video-ni clips-ko niming ta·rake bini channel-ko ma·sina gita man·gen. Indakemina anga angni ia link description-o on·atenga. Iakoba na·simang re·ange mingbana ia link description-o re·ange bini channel-rangko jerang subscribe ka·kujachim subscribe ka·china gita anga mol·molata. Indakemina anga dingtangmancha Kalseng D Marakkoba aganatna gita namnika. Nang·ni channel dal·roro silroroangchina aro mikkangchina bang·a video-rangko man·a dipete tariangna jotton ka·kubo. Anga nang·ni video-rangko nika, nang·ni video contents-rang nama, bade bade maiba moral story-rang, bano bade funny video-rang donga, namen entertainment channel ong·a. Indakemina mikkangchi nambate dakangna jotton ka·angchina gita anga nang·koba mol·molata. All the best Kalseng D Marak nang·ni channel-na aro mikkangchi dal·roro silroroangchinamo ia nang·ni channel-o. Jerakode bang·a manderangan nang·ni channel-ko nisoe mingna gisikni gita depression ong·giparangba kusi ong·aniko man·gen. Maina basakobade mandeni dingtang dingtang chanchianirang maiba neng·nikanirang dongengchimode badiaba video-rangko niatode iano relief ong·na gita man·a. Uandakgipa purpose-rangna an·chingni social media-ko jakkalna gita man·a. Jerakode aro bang·a skie dapanirangkoba an·ching social media-ni through man·a. An·ching bini channel-ko apsan daken support ka·angkuna mo·tenga.